Voilà. Eɗon wondi ɗo e avocat international de son excellence El Hadj Mamadou Cellou Dalein Diallo. Hannde vidéo hannde on, mi alani jama on. Lan anndi iɗon nande lan moƴƴa ka. Programme uji buy feƴƴiiɗi e ɓalɗe ɗo, critique ji buy, haalaaji buy yewtaama. Hay nden ñande mi wanno vidéo, mi anndini jama on. Mi jonni point de vue an on e situation ko fewndi ka leydi meɗen ɗo. Maintenant, surprise ko mi woni on hollude ɗo, la mari question ji ko mi posana o neɗɗo mo mi wondi e mum fewndo ɗo ni. On faami? Haray toujours question ji an ɗin on annde kadi. Lan anndi ɗum ɗon déjà, ɗum ɗo gayni dérange Palais Sékou Touré ya. Lan anndi Bissa woni hannde a inne ko ka meɗen. Enen wonɓe littude fii démocratie. Donc, haray surprise on, ko ɓiɗɗo Hadja Halimatou Dalein Diallo on quoi. Ɓiɗɗo Hadja Halimatou Dalein, iɗon anndi en fof ko en ɓiɓɓe Hadja Halimatou Dalein Diallo. Donc, ino ɗo surprise on. No wontiri wo ko non. Wontiri wo ko Cellou Dalein woni président de la République. Alpha Condé ko ancien président. Parce que ko peuple on lamminta goɗɗo. Ɗum waɗe ɗum ko hakkil mum. Ko population on votani Cellou. Ko population laamete, Alpha Condé ko doole raamuri. Jooni non, ko honɗum duwaɗen? Alpha Condé ko ancien président. Anndinen ɗum aduna Allah on ko Cellou Dalein woni président de la République. Ɗum ten hulu ɗum. Est-ce que on faami? Haray mi hiwrike on fow mapaniiɗo lan, yimɓe kirikituɓe ɗuma buyno ton ɓe kirikitude, mais na yo mono, ɓe faamaali. Ñande ɓe faami o, ɓe artoyay ɓaawo. Est-ce que on faami? Mais a waawataa innude fow yiɗete en même temps, ma fow añete en même temps. Mais woɓɓe gono ton hara ɓe añaama e ko woni ɓe faamaali ko honɗum jokkuɗaa. Ñande ɓe anndi ko honɗum jokkuɗaa, bimmine ñande ɓe yiɗete, mais ta jaɓu jaabondiro e gooto. Haray on fow on weltanaama, lan yiɗi on. Est-ce que on faami? Hannde lan wondi e grand an. Ah, o addi lan ɗo ka foti. Meɗen ñaamude ñaameteeji welɗi. Haray, vive Cellou Dalein. Haray, Mama Hadja Halimatou, ko payku mon kun hannde mi yiidi e Morlay Silla, mon grand. L'avocat international de son excellence. No wontiri o, c'est la voix de la Marana Gongore, le vice-président des jeunes de l'Axe. Haray, la weltani jeune on fof ko Axe. Piiji ɗin, yero no wonɓe ɓen ka leydi, goɗɗi goo no ton waɗete, goɗɗi goo no ton waɗetaake. On est ensemble, acce yi'uɗo naɓi yeeso. E piiji buy no ton ɗi wowleten, mais na hannde, e wowloyay ɗi. C'est très important, mais Cellou Dalein est président de la République. Huluɗo wowlowo, e hulu wowlude. Mais, haray, ɗe lanndi libération Ablaye Ba, ko yaawi. Oui. Donc, haray toujours, jama on, on waawi yiide, on nani ko monsieur Lamarana Gongore, vice-président de l'Axe, des jeunes de l'Axe, guerrier combattant Jano. E on jenti ko yewti ɗo kon. Haray min lan mari question ji buy ko mi posana mo hannde e nder Bissau. Donc, haray ko fuɗɗi taw min lan tori militant et sympathisant de l'UFDG Guinée fof faalaɗo alternance la Guinée, yo weltano e président général Oumar Sissoko Embaló ka leydi makko ɗo. Parce que ɗo Guinéen ɓe no woni ɗo, ayne ko ka meɗen wonɗen. On yii non, Lamarana no ɗo, fus ko Alpha Condé waawi contre makko, alaa o waawata fus. Donc, haray Lamarana gila hecci hankin o waawata e fus, ɗum feƴƴino hecci hankin. Voilà, gila hecci hankin. Lamarana, o vidéo ma wonɗo waɗde buzz, woɓɓe no welti, woɓɓe no moni, woɓɓe no seytini, woɓɓe no min ñaŋay mi nani, woɓɓe inni wa o ko a espion. Donc, mi waɗno vidéo no hecci hankin, mi anndini jama on nayo ɓe ndaaro hannde. Parce que haray ɓe mari metteendi, ɓe yii maire Abdoulaye Ba ildi ka prison, yo ɓe ndaaru. C'est que gila hankin, si min ni hankin na o hankin ɗo, depuis des années, lutte ko wonɗa waɗande démocratie kon, a woni victime, a woni prisonnier. Alaa ko ɓe traitement. Hannde si hewti yo ɓe ndaaru ko honno ɓe waawirta yewtude ɗi situation ji, wona ɓe inne, ɓe jette directement, o ari ko prisonnier politique, hannde o woni espion Alpha Condé, des trucs comme ça. Maintenant, message on no maranɗa fii ɓen ɗon wonɓe critique ɗe ma innugol ko espionnage waɗɗa a hokki maire Abdoulaye Ba e nder piège. E, aray, ko honɗum min mi marta ko mo wolna, yeru ɓen wowluɓe ɗum, mi monanaaki on de, ko mentalité mo on hatti ɗon. Mi anndi onon kadi wowluɓe ɗum ɓen hiɗon teddini Alpha Condé ko président élu. Min e Ablaye Ba ko min wowli ko na erreur. Min jooɗi, min haldi, min fotti, min waɗi kadi. No woodi témoin ɓe buy, mi sifoto goɗɗum goo, mais na fewndo ɗo. Mais no woodi témoin ɓe jooɗinooɓe, auditeur ɓe UFDG, kañum ma e woɓɓe goo no toon, e conseiller ɓe ka maire, ɗuma conseiller ɓe ka mairie Kindiya, annduɓe ko min e koto Ablaye min yewti kon, hakkunde amen. Min e bappa Ablaye kanko min yewti kon. Onon ko yiɗɗon Ablaye wara no fanɗi. Min e Ablaye ko men famille gooto, mi wowlana on ɗum hannde. Ko ɗon monen hattande. Mais piiji goo ko min yewti, mi aroya e sifagol. Hara kadi la wondi e grand jon ɗo, tawa mi gayni reposagol moƴƴa. Est-ce que on faami? Haray min on mi reconnaissa Alpha Condé ko président, parce que na kanko peuple on votani, ko Cellou Dalein. Kadi Ablaye kadi reconnaissa. A faami ko ɗum woni lan gongoore, ko honɗum jooɗi ɗon, onon on waɗaali direct, anndinɗon ɓe ko Cellou Dalein woni président élu. Inni mo agra mene meɗen wadde. Après, o inni no jooni waɗen. Min waɗi, min publie, hay gooto amen kadi. Kadi min e Ablaye Ba, on anndaa ko woni hakkunde amen. Alaa jour mo min yewtata. Ahan. Mais min mi innuno mi yaltata leydi ni, parce que fus mi bonna. Ɗon anndi la wowa ɗaɓɓiteede ɓuri ni mi ronka yaltude. Mais mi tawi hikka hay yimɓe duwaaɓe la wallitaade ɓen no contrat. Mais mi tawi na contrat, ko contre faamu maɓɓe on ɓe woni, parce que ɓe anndaa ko on ɗum wona. Mais mi aroya expliquangol ɓe, ɓe tawa la mari goonga. Ñande goo onon tigi on miijitoyto innon, "Ah, jaa o révolutionnaire jo no mari goonga." Est-ce que on faami? Fewndo ɗo ko ni Alla waɗiri saa'i on. Mais woto yeggitu, révolutionnaire jo no waawno arranger problème mum en e nder 1 heure de temps. Mais o jaɓaali, sabu dimu jamaa on. Mi aroya e sifagol ko min e koto Ablaye min yewti. Ara fow no jooɗi. Kadi mi nodda témoin ɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe waɗay direct, ɓe explica ko feƴƴi hakkunde amen kon. Aray ko min waɗi kon, min haldu, min fotti, min waɗi. E hoore kadi mo kala amen no weltori, parce que meɗen weltori président amen on. Ko menen votani mo, min ayni kadi. Ko peuple o lammini mo. Ko kanko woni président élu, parce que en inni ko élection lamminta goɗɗo. C'est pour cela min inni Cellou Dalein woni président de la République. Ɗum ɗon, min mi firtaali ɗum. Ɓay non mi tawi ɗum ɗon ko problème ka leydi, mi acci leydi ndin ton. Haa ñande faamuɗo o ko Cellou Dalein woni président. Parce que ko woni arde kon, ko woni waɗde kon ka leydi, koko Guinée en hatonjinni e mum. On faami ka? O yii essence hewti 11 000. On nani golla inna jeune jo hay gooto ko acte to grève an essence. Hay syndicat bordo bardanike aronki ɓe grèvata. E yaay ɗo hay essence e 12 000. Ha? Ɗum non tun mari ko mo wolata. Aroyay ko sofina Guinée en fof immo, parce que en andoyay ko clan laami en. Wona maninka laami en dey. E so yii ɓe inde ñande o ñande ko maninka ɓe woni en warde, na maninka laami. Gila tan Sékou Touré ko clan woni laamaade. Konte ari ko clan laami. Alpha Condé ko clan mauvais jo laami, wonɗo warude waɗa piiji raɗo ɓiɓɓe Guinée. Est-ce qu'on faami? Hannde mi accu ɓiɓɓe an e ɓeynguure an fof. On fof ɗon anndi vie mo mi wuuri Conakry on. On fof ɗon anndi. Lan gollande hoore an, lan mari oto ɗiɗi, lan mari appartement, lan wondi e ɓiɓɓe an ɓen. Est-ce qu'on faami? Belle vie ɓurata ɗum non. Est-ce qu'on faami? Mais enen Guinéen en faamoyay. Mais ñande Guinéen fof faami. Wona maninka laami en, ko clan laami en. Bimbine ñande, hay gooto laamotaako waɗa en jaggu. Hay gooto. Il y a plus de 200 jeunes mayɓe. Ko fulɓe tun woni ɗum, leƴƴi ɗin fof no ton. Ko ko woni feƴƴude hannde ɗiya wano Kankan en e ɗum ay ko, eyyi, ko clan laami en. Nayi ɓe yiɗa, ɓe aña en gon kadi ko ɓay ko enen woni contre ko ɓe woni waɗde comme o dictateur. C'est pour cela hannde si ɓe base e men. Ma ɓe waɗi piiji goo ko feƴƴiti ɓuri ɗum. Mais ko minnata en ko en courage o, jonnindiren juuɗe. Surtout ni enen jeune de l'action. Te jaɓu 500 000 fii yeeygol ɗimmo men. C'est très important. Buy inni ɗo grenade ko paykun an. Min miɗo accepti grenade, c'est mon petit. Alaa min grenade, ko mi etanaaki grenade. Est-ce que on faami? Mais mi defandi ma o yalti. Mi waɗani mo piiji ɗin fof, mi tawi jooni na men parti politique. Min ni mi defandata mo hannde kadi. Yo defandu hoore makko. Mais argol ɗo ne'a goɗɗo haa o janɗa si c'est là, etanoɗaa mo yeru ko wawɗaa kon inna. Hay baabe ma si heɓii ma janɗi. Mi faala wowlande. Ko an anndi ko parti politique on mbo yahata. Min mi nodduno grenade, min ni mo, woodi yimɓe innuɓe wallay. Selo inni e grand he, min ko waɗɗaa ko yo Allah yoɓe. Ko woni hakkunde amen ko yo Allah yoɓa, mais ko heddi ko wo kanko anndi ko yahata. En fof ɗen anndi hannde si goɗɗo no waawno maîtriser grenade, a Jalimatu maîtriser mo, parce que alaa ko ɓe waɗanaali mo. Est-ce que on faami? Ko honɗum min minnata on hannde? Min parti politique mo ɗon, ko min naɓi, ko min wonini hoore an, na mawɓe amen. Awa, grenade defanda e hoore mum. Iw ko mi innuno on ɗon ɓay grenade na UFDG woni, hannde kadi mi defandata mo. Ko ɗon mi jogi. Hombo woni yiwde lan publia mo ma defanda mo? Mi defandi mo mo ka prison. Mi waɗi piiji ko mi waawi ko. Contrôle 100% on faami, Ablaye Ba en, ko ɓe woni ka prison, Ousmane Gawal en, mi défendii ɓe. Ko min tun wonnoo jeune jo wonɗo ka nder leydi ton, à l'heure on tan ɗon, wonnooɗo ɓe défendude. O yeggitaali ɗum ngol. Mais ɓay ɓe yalti, gila ɓe yalti, hombo nani lan défenda ɓe? Hay gooto. Min objectif an on, ko yo Cellou Dalein hettu victoire mum on. Si onon on ɗo mari objectif goo aranaa ɗum, min naa ɗum woni ka hoore am. Min non hay gooto naatataa ka kaso ɗo yalta haldide e piiji goo no ton. Min mi naatii ka prison. Miɗo anndi ko ɗum e réalité woni ton. Ko ɗum si a yalti ka prison, mi yaha yiide. Mi yaha yiide. Fii honɗum mi yaarata yiide? Ko anndugol ko honɗum e mentalité jogiɗaa. Parce que mi rewii ka ɓe rewi ton. Mi aray min ko mi innata on. Min mi litay, mais ko démocratiquement. Naa de ɗiya piiji, wuro waranji. Ɗon kadi ɲande Guinéen fof faami ko mi faami ko wo en annday. Mais en tant que en anndaali, na Maninka laami en ko clan. En sanjata. Ɲande Guinéen fof anndi ko clan laami en, bimbi nden ɲande. Hay gooto laamotaako njaggo en. Parce que si population fof immodi en même temps, change. Mais hannde si litre essence yeeyaama ɗo 11 000, en fof en sooday. Saaku maaro si ari 500 000, en fof en sooday. Min ko honɗum mi innata, immoɗen, daroɗen, liten fii ka men no marsira. Hara na dogugol ka men. Onon ɗon sikkude dogugol ndi leydi, c'est normal. Moƴƴa. Goɗɗo yo accu ɓeynguure mum fof doga. On sikkude ɗum non ko buy. Min mi accu neenan newɓe lan ɓen, ɓe ɗettanno lan mari 5 ans. Ɓe neyi lan haa mi foti ni. Ko ɗum si buy innay ko bamɓe to woni ko amen, kolo mo woni ko amen. Mais hannde mi accu ɓen no waali fure, mi dogi leydi ndi. Mi acci ɓiɓɓe an e ɓeynguure an. Fii honɗum? Fii honɗum? Parce que min mi waawataa wondude e on laamu ɗon, waruɓe yimɓe. La besoin e ƴawgol e otooji e luxe, mais ɓe waaliɓe ko berɗe kan no besoin no e ngurndan e ko ɗum haɗi mi jaɓa piiji goo ka leydi ɗo. Annduɓe ɓen non no anndi, si Lamarana no faalano vie luxe, heɓay no sigo ko yapay ko non heɓirde non. Mais on vie luxe ɗon e hoore ɗi fureeji ɗo mi tawaaka. Aray ko ɗum mari ko mi holla on, ko ɗum mi hollata on. Aray Lamarana Gongoore, toujours ko révolutionnaire jo, no wontiri wo. No wontiri wo ko Cellou Dalein gañi. No wontiri wo ko kanko population on lammini. No wontiri wo min ko Cellou Dalein woni président an on. Aray non lan Bissau ɗo, mi weltike, mi yii no ɓe jaɓɓorimmi non, mi anndi ja UFDG no wonda. Si a yaltii ga, a wonɗo ka leydi, a taway a waawataa wonde ton bonna. Est-ce que on faami? Aray ko ɗum min mi mari ko mi wolana on. Enen jeune ɓe heddiiɓe ɓen. Onon buy ɗo wola ɗo, menen woodi, ko menen tun woni ko axe ɗo, ƴettuɓe deftere, huɗi, janfotaako leñol ngol, landi annduɓe ɓen, onon on waɗaali ɗum. Mais ko ɗum piiji gon ton e yewtoyay, aray, merci, ko haa ɗo mi ari. Voilà, merci, le grand guerrier, le commandant de l'axe, big up à toi. E kadi haray toujours la, faala anndinde jama on. Woɓɓe no winndude ɗo, des trucs comme ça, bizarre. Donc, haray, ka page Morlay Silla, l'enfant de Kania ɗo, ko min woni le seul commandant. Donc, aroowo ka page ɗo, sa yiɗa ko invité on woni haalde kon, mi retirete directement. Donc, haray toujours, c'est un peu ça. Donc, ndaare programme on ko woni no hannde. Est-ce que si Gongore peut-être, c'est que si Gongore wonno espion Alpha Condé, est-ce que o dogayno leydi ndin hannde? Mo acci ɓiɗɗo makko, ɓeyngu makko, famille on fow. Acci fure no waali. Acci fure on no waali. Ça doit vraiment, c'est que ça doit vous dire quelque chose. Yimɓe wonɓe critique, no, hiɗon woni libre, hiɗon waawi critiquegol ko faalirɗon non, waɗiron kala ko faalɗon. Kono neɗɗo yo gollir hakkil mum kin. Parce que surtout si hakkil goɗɗo no limita, no hewti niveau goo no ɗon, ma ɗum si hewta niveau goo no ɗon, hara on tigi wawata dépassude ɗon. Donc, hara e toujours, lan anndi question peut-être ko mi dernière question ko mi lanndoto ɗo Gongore. Gongore. Hannde ɗa ɗo, ko honno woni relation ma on hannde e neene ma Hadja Halimatou Dalein Diallo? Haray ɓe anndaa, ɓe nganndaa. Lamarana ko paykun Hajja Halimatu, ko ɓiɗɗo Hajja Halimatu. Kadi non, na min tun wolta fii Hajja Halimatu, ko Guinée en fof. Hajja wonɗa RPG, wonɗa e ɗuma, communicant ɓe njelo RPG Hajja Halimatu ñawndi ɗo. Ko ñoogeeji njelo Hajja nokkoy matoto ɗo, ɓay ɗon anndi. Na mi sifano on hannde. Na fii ko Hajja waɗanta mi ma waɗanta, Hajja no waɗande leydi ndin fof. Hannde ko Hajja non, ko non o wonirta, kanko woni première dame. O nanndaa e woɓɓe gon ton. Haray ko ɗum mari ko mi wolna fii Guinée. Kadi, onon wonɓe ɗo ɓen, annduɗo no yiɗi ko parti on, annduɓe e wonɓe ɓen ka kaso no yurmude on, wallite Hajja Halimatu. Min mi fenanta on nde hannde lan ɗo, mais ko min tun wonno yaho randa prisonnier ɓen visite, ko min tun naɓanaynooɓe ñaametee. Ɗum ɗon, naa mi woola. Prisonnier ɓen, si ɓe yalti, ɓe sifanto, ma ɓe heɓa ordonnance, mi yaana ordonnance on kun, mi naɓa Hajja Halimatu sooda. Ko min tun waɗayno ɗum ka leydi to. Ko min tun wonno ɗon yalti ɗon haa gayni, tawi kadi hino combattant de UFDG haa hannde rekilaali. Ko min tun wonɗon mo gouvernement on prometi, ko prometi kon fof sari. On anndi non ko moni wolde ko. Yeru annduɓe ɓen kan no anndi, mais ko honɗum ɗon moni o wolande sabu Hajja Halimatu yangi makko kin, parce que mo yangani. Est-ce qu'on faami? Ko ɗum min mi tori on, mi jeeji on, yo kala annduɗo no yiɗi, no yurma ko prisonnier ɓe woni ko yo wallito Hajja Halimatu. Ko ɓe woni naɓande prisonnier ɓe ñaamete bimbi e kikiɗe, to nan ko woɓɓe yaltata ɗo ina dankaka. Hajja no danki kaso, ɓe ɗum non fenanta on. Parce que min mi waɗi ka prison, goɗɗo sifanta ko non. Aray merci, ko ɗum ɗon mari ko wollan fii Hajja Halimatu, ko première dame on non, ko neene ɓiɓɓe Gine ɓen non. Parce que ko non o jugiri, comme ni kamɓe jelo RPG o ñawndi. Laabi jelo mo nokkude ñoogeeji ɗo. Hay RPG haaju maɓɓe heɓi toon jama, ɓe aray ɓe inna neene Hajja walle men, Hajja jonnay ɓe hara na, Hajja yiɗa bruit, o okkoray ɓe, ɓe yaha ɓe waɗa piiji maɓɓe ni. Parce que kanko Guinée en fof no fotanamo. Aray ko ɗum mi mari ko mi holla on. Aray, vive mon président Cellou Dalein Diallo. Merci. Voilà, merci à tout le monde, merci à monsieur Gongore. Voilà, je te laisse maintenant, il faut être tranquille. Ici, tu es chez toi. Je te dis bienvenue. Et merci en tout cas d'être venu en Guinée-Bissau. Ici, nous sommes en Guinée-Conakry même. Tellement que, voilà, et il s'occupe très bien de nous. Nous, nous sommes là. Tout va bien et Inch'Allah, nous allons récupérer notre victoire. Donc, aray min, ko ɗum mi tori jama on fof, si ko a vrai militant, a décourageotaako. E kadi politique na diina, ko en anndu on ɗin programmeuji ɗon. A waawa innude an e keefeero on yaadata. Kono goreejo ma ko julɗo, ko a julɗo, ko mo parti goo. Eɗon waawa wonde hare opinionji mon ɗin na gootum. Donc na hannde kadi, Lamarana Gongore kanko e Grenade ɓe famontiri, parce que lan yiɗe commentaire woɓɓe goo no innude ɗo. Tu étais avec Grenade dans la boîte de nuit, no naati ɗo. C'est vrai, min e Grenade men yaadi boîte de nuit. Min e Grenade men woni taw suudu. Grenade woni ko amen taw. Min e Grenade men wawno wa comme neene gootooɓe. Mais ɓay men seedi parti politique. Lanɗo annduɓe ɓen, ila ñande men seedi. Min joɗɗini mo taw mi conseille mo. Mi addi mo ko am mi conseille mo piiji ɗin fof. O jaɓi. O inni lan o jaɓi. Ɓay o change. Gila nden ñande mi change. Gila nden ñande min e Grenade. So tawi la inna e Grenade, ça va. Mais o jooɗotaako, binna mi jooɗotaako. Mais mo kala men no ka parti politique mum. Est-ce qu'on faami? Lande yimɓe yi'ooɓe lan. Min base an fof no anndi ko Aldo, mi wata Aldo. Mais hakke kanko ko tawi ɓay men seedi parti politique hay Aldo. Hari ko rewa feƴƴa woni waɗde. Mais innugol fii min e Grenade men seedi parti politique men wondi e boîte de nuit. Ko goonga. Ko yalti ka prison, ko menen wondunoo ka boîte de nuit. Mais hari o déclarali o yalti, si o yalti UFDG. Min mi méritano jokkugol mo. Mi walli mo gila ko woni ka prison, mi soutenir mo, o yalti kadi. Mi ƴetti mo, mi addi ko am, mi waɗi piiji ɗin fof. Mi immike ɗon, mi yehi ka boîte, mi ñiiri. Kanko min e tuma petit um bari dingiray, parce que hari petit um on saatu no UFDG. Est-ce qu'on faami? O ƴettani men garantie goo, ɗin garantie ɗon boni, men seli mo, opinion makko on non. Mais kon ko faalɗo yo mi jooɗo mi attaque ɗo Grenade, ton habbo ɗum aduna. Min e Grenade ko entre aaden e grand mum. Na hannde men fuɗɗondiri. Est-ce qu'on faami? Neeɓi ko men yiidi. Hay fii hannde metti, hay fii hannde metti, mais ñande goo welino. To yeggito onon ɓe wonɓe ɗon kellanino Grenade awa. Onon ɓe wonɓe ɗo, hombo mo wonɗo mo publiali photo Grenade? Fii hannde o change on publie photo makko. Awa politique, sa seedi on tigi. Min ko mi yalti. Inni on mi défendata Grenade aduna. Gila ɗum o yilan défenda Grenade. Parce que na min parti politique gooto. Mais woto yeggitu taw min no woodi ka famille an tigi ɓe mi kafa parti politique. Sabu on parti, sabu parti politique sennata min. Woni mi défendata ɓe. Haray ko ɗum mari ko mi wolla on. Si ɗon mari problème onon e Grenade, yee réglon ton. Min e Grenade min seedino problème, na parti gooto min woni. Mi monanaaki mo hannde, mi monanaaki mo janngo. Est-ce qu'on faami? Ko min haalduno ko min neene gooto. Min hay mariage an ko Grenade mi wanno parrain. Yee ndarto moƴƴa. Mariage an on en 2013 ko Grenade wonno parrain. Yee ndarto ɗum no moƴƴa. Jooni non, si onon inni min e on feƴƴindino ɗin piiji, immi ɗo yeeya ka village natal an. Ari ƴetti baabe ngan wa baaba mo woni ko an, waɗi piiji fof, men wondi, men yurmondiri piiji ɗin fof. O woni ka prison, mi yeggitaali mo a ñande wootere, mi dogi haa o yalti. Ɗin non, ko mi aru mi attaque on ɗo, men jooɗo, men yennindira ka réseaux sociaux. Ɗum o yaayi ɗon e yenno ɓen ɓe walla. Min mi tawaaka e mum. Min e Grenade, yo défendu ka o wonno, lan défendi ko mi woni ɗon. Men alaa problème hay fus. Sinaa si o inni o mema e bord politique mo mi woni on, mi attaque mo. Mais na kanko mi attaquata mo physiquement, parce que o yenna. Ko mi attaque parti politique mo woni défendude on. Est-ce que o yii min miɗo attaque yenna ɗo goɗɗo? Min na mi yennoowo goɗɗo. La mari éducation moƴƴo. Lande annduɓe mawɓe am ɓen. Lande annduɓe mawɓe am ɓen. Min Gongore. C'est pour cela, mi, si o yii yimɓe no yende lan ka réseau, mi acca. Lande kadi yennuɓe lan ɓen fof ɓay men fotti, ɓe anndu no ɓe yenni lan. Lande ɓen ɓurooɓe yennude ɓen Conakry, lande ɓe fiya moƴƴa. Mais min haa hannde goɗɗo yenna lan, mi jooɗo ka téléphone am mi yenna mo. Min ko mi dimo. On faami ka, ko mi dimo. Miɗo anndi ko honɗum kadi mi faala. Mais woɓɓe no ton ko buzz ɓe on ɗaɓɓude, ko vie. Yo ɓe ar ɓe woola. Mais ko fenata e hoore goɗɗo, ko innal kaziba yahdi ilan naar. Ko woni joddi fenooɓe ɓen fof ko yiite jahannama. Faala on anndinde. Ko mi julɗo, ko mi ɓiɗɗo dimo, miɗo anndi ko honɗum woni waɗude. Mi waɗata tun fii no welam. So yii haa hannde, lan ka leydi ɗon, hombo yiiri mi haa hannde dolokum parti politique harana UFDG? Haa hannde, hombo yii lan e parti politique harana UFDG? Alaa mo mi weldunoo ɓuri Mouctar Diallo. Mais ɓaawo UFDG, mi selluno mo, mi wonaali ɓaawo makko. Mais wonaa intérêt yo mi sabotu mo. Mais ɓay payle makko ɗen engagé ke fii déstabilisugol UFDG. Ko hombo yaltunoo combat? Ko min tun. Hannde woɓɓe goo no ton ari ɓe ka Mouctar, hannde ɓe UFDG. Mais fii ɓe heɓi intérêt to min mi monaaki ɗum. Mais landee ɓe, annditee on jour, on jour annditoto. Fewndo Jeune Axe, feccere nden doguno arti ka Mouctar. Leader jo, ko min tun wonno combattuɗo contre ɓen. Yee joɗɗino leader ɓe Axe on fof lanndo ɗon ɓe. Ma lanndo ɗo wonnooɓe ton ɓen. Alfaajo waandira on ɓe sifan ton ko feƴƴunoo kon. Woɓɓe no gaa ɓe piyano, ɓe dogi, ɓe suuta, ɓe susta jindo Axe on. Ma lanndo ɗon président Cellou ɓe yewta yon. Min Gongore ko mi waɗani leñol ngol kon, e ko mi waɗani leydi ndin kon, jeune jo hay gooto waɗata. Kadi min mi yii promesse ji ɗin fof, mi wakkili weetugol bimbi ara mi taali kooƴe. Mais si ko ɗin ɗon mbuuɗi mi ɗettata e ɗen otooje ɗo, la muññi. Mais Allah yon faamu ko mi faalaa kon quoi. Mais to gooto habbo min. Min ɗe balɗen ɗo, goɗɗo daraaki ɗo jemma on fof, bimbi on fof no yennude lan ɗo. Inna Gongore a dogay ɗo. O waɗi audio ji fenandeeji o jonni yimɓe. A faami? O inni lan jogii preuve ji ko dogine. Est-ce que on faami? Est-ce que goɗɗo nani lan yenna mo? Min mi yennataa goɗɗo. To on habbo ɗum ɗon aduna. Kadi to on habbo min miɗo ari attaque ɗo Grenade. To on habbo ɗum nan mi attaquataa Grenade. Si ko ɗum faala ɗon mi wolana on ɗum annde. Publiquement. Min e Grenade mi yangondirno wa neene gootooɓe. Mi waɗi mo paare mariage an. O immike o yaha ka village natal an. Ko mi ar mi attaque mo fii on. Min ay kotiraaɓe an no ka famille, na men parti politique gooto. Mais la lutte de lutte an on. Mi attaque mo, ñande o ari o attaque parti politique mo, mi jokki o, mi attaque e parti politique mo jokki o, ma mo on défendude o. So ari o yenni kadi, min na mo ko ko yenɗaa ɗo woltaaki. Mais yo, ton habbo on position mon ɗon. To yeggitu kadi ñande goo menen e Grenade mi waddino combat ji ɗin fof. Onon ɓe jooɗiiɓe ka réseau ɗo, on saati arɗon ka cuuɗi mon. Hay si hannde metti, ñande goo weliino quoi. Min ko mi dimo. Kadi non min en haɓataa mi ara mi jooɗoo goo mi sifoo ko waddi en ɗoo ko. Jamais to goɗɗo habbo ɗum. Ko feƴƴi hakkunde men kon fof si en haɓi, mi ara mi continue activité am. Mi arta, hombo nani lan ara sifoo ɗoo goɗɗo haa hannde? Mi sifotaako. Mais ñande goo fof feƴƴay. Ñande fof feƴƴi mo ɓe annday. Eey, ko woni révolutionnaire jo. Naynooɗo min ko mi révolutionnaire. Min ko mi vrai révolutionnaire jo. Ko min tun woni ka leydi soka trois fois sans ali position. Prometa mbuuɗi piiji fof sans ali position. Ko jeune ɓe jello jonna mbuuɗi ko Axe ɗo. Ya arta. Min ɓay tun président mo mon yanganaade on. Président mo population lammini on, Cellou Dalein mo hooli lan. Hajji Alimatu no hooli lan. Responsable ɓe no hooli lan. Yimɓe maruɓe kadi conscience ɓe no hooli lan. Mi haajaaka ko woɓɓe goo wolata quoi. Mais to yeggitu kadi ɓen arooɓe bonna innde ton goɓɓe, woɓɓe goo no ton, on ɗon mi fenata. Ko fenoowo. Ko non Allah tagiri mo, ko fenoowo, ko sularjo, ko non Allah tagiri mo. Min kadi ko mi révolutionnaire jo. Mais huunde fof sina Allah, mi tawaaka e min ko hakkunde an e Allah on mi waɗirta. Lande annduɓe lan men ko min tun ƴetti deftere, ƴetti deftere huɗi janfotaako. UFDG aduna. Ko min tun waɗi ɗum. E menen tun gore ɓe waɗi ɗum ko Axe ɗo. Onon ka ƴettee ɗum waɗon. Woɓɓe goo no ɗo hannde ko ko ɓe no wolde ɗo. Si ko onon feƴƴinno ko mi feƴƴinno ko, haray no woltano hay fii Cellou Dalein. Billaahi woltano fii Cellou Dalein. Hara ko onon feƴƴinno ko mi feƴƴini kon tigi tigi o woltano fii Cellou Dalein aduna. Woɓɓe goo no ɗo no wowlude bordo bardanno si ɓe arti ka leydi ɗo hannde. Ɓe naɓaama nde laawol prison. Ɓe wowlitataa fii ko ɓe woni wowlude kon aduna. Hay si ɓe innaama to ɓe hiwro neene maɓɓe, ɓe hiwrotaako neene maɓɓe. Mais ko honɗum mi faalaa, fow fotataa, hay kolli juuɗe ɗin fotataa. Est-ce que on faami? Piiji ɗin, Woɓɓe goo no ton ɗo yi'ude ɓe monanii lan, naa fii gon, ara heen no hakkunde amen. Ko parce que ɓe faala yo waɗan ɓe goɗɗum, tawi mi wonaa prêt waɗugol ɗum. Mi wonaa mone mum, mais tawi mi soutenaa. Ko aduna ɗo, ko soutenuɗaa ko na souteni. Yimɓe buy noddi lan, min ni mi soutenaa, mais mi critiquetataa aduna. Ko woni mi alaa ton, mi tawaaka. Mi wolirno, min ni ko Cellou Dalein mi défendata. En tant que feƴƴino ko gon ton, mi tawaaka. Ko ɗum yo ton yimɓe kadi ɓe basora mouvement ji e yennugol yimɓe. Fii yo yimɓe ɓe monano ɗi mouvement ji. Ɓen kadi ton tewto ɓen ko ɗon yende e yimɓe kon sabu mouvement on. Si ɗa yiɗi mouvement on participe, si a yiɗaa, jokku haaju ma. Ɓen faalaaɓe yennude lan, to ɓe basorande kadi mouvement. Min mi tino hunduko e mouvement. Yo ɓe yennan flagrant. Est-ce qu'on faami? Ɓe waɗi jeu ji maɓɓe ɗin, mi doginte leydi ndin, ah, mi dogi leydi ndin, na intérêt ma on non feƴƴi. Gongore dogi leydi ndin. Mais ko gongore dogi, idée makko on dogaali. On faami ka? He, mi faala o wolande. Idée gongore on dogaali. Parce que min to yeggitu la wawno réglude problème o e nder 1 heure de temps. E nder 1 heure de temps. Mi régla few, yi'on lan kadi janngo lan jinda Conakry. Waɗa VIP. Ƴawa e otooje kadi, mais he. Kere ɓe mayɓe ka berɗe ɓen no méritano wuurugol. Ɓe mérituno wuurude. C'est pour cela hannde mi wakkili dogude suudu an ndun. Yeru annduɓe ɓen ko an no anndi ko an. Deux chambres salon. Chambre ɓe no mari télé. La wondi e ɓiɓɓe am ɓen ɗiɗo no min fijude, mi waɗa VIP. Si ɗa wondi e ɓeynguure ma ne ara ɗa welti. Lan jogii oto ɗiɗi, lan jogii moto an on, annduɓe ɓen no anndi. Lan gollande hoore an, bimbi subaka mi dawa e golle. Bimbi subaka mi dawa e golle, mi yaha saare. Mi arta. Annduɓe ɓen no anndi. Hannde mi accii ɗum non fof mi dogi. Mi accii newɗo lan o ari ko duuɓi 5 mi mari. O neyi lan haa mi njanɗi. Mi waali fure mi dogi. Ɓernde ma nden an innoɗo on, a jonnay preuve ji, a mi doga waalike ka. Ɓernde ma waalike, reste mise-toi. Ko honɗum min minnata on? Change mentalité ji men ɗin. Fii an a wonana UFDG, monantaako ma. Mais wota fenu hoore UFDG, ko ɗum mi faala. Fii min mi wonana goɗɗum goo, ta monano law. Mais woto mi wowlu innde ɗum ɗon mi fena. Fenaande woni moƴƴa hakkunde men. Kadi to mi ɓaaroto mouvement, mi fena e hoore goɗɗo kadi. Si mi faalaama attaque goɗɗo, yo mi attaque mo, hara mi ɓaaroyaali mouvement. Haray ko ɗum mi tori on, mi jeeji on. A supprime hay gooto. Non, mi faala retirde mo. No hay sa retire al tello. Politique a jaɓay ɓe fof. Ko ɗum heɓata hakkilki, ko mentalité on annda. Anndi na waccoɓe ɓen tun, fof ke accepta ɓe fof. Min mi wolnan huunde wootere. Mandela waɗi 27 ans, Che Guevara waɗi combat. Hay Nelaaɗo heɓi ayɓe. Hay Nelaaɗo. Nelaaɗo men on o heɓi ayɓe. Ko hombo woni heɓata ayɓe? Mais miɗo anndi tun onon ɓe woni ɓe ay yennude ɗo gordo gardanno. So on tippike Lagine ni, on susta waɗde vidéo hay gooto e non ɗon ɗo wonani Cellou Dalein. Ye ndar ton vidéo ji an ɗin gila ñande mi inna mi yalti ka prison. Ɓay mi yalti ka prison ko direct ko Hajji Alimatu mi rewri. Ka Cellou Dalein men yuurondiri. Kere non Grenade ɓay yalti min nayi yo rew ton direct. Ko min anndi, ko min woni Grenade. Mi yahanno Grenade ka prison. Mi haɓɓitino men rewda e ton o jaɓaali mo anndi. Madik jaɓaali ko min yaani ɓe. Min yaadi. Ko woni ko effort maɓɓe non. Ko kamɓe anndi. Min ɓay mi yalti. Konto mi rewri ko Hajji Alimatu. Est-ce qu'on faami? Ko mo kala anndi ko honɗum faalaa ko ɓernde mum. Min sa yi hannde lan jokki Cellou Dalein. Na giggol Cellou, na ɗuma Cellou Dalein ɓay no laba, na fii ɓay mo dari. Min mi wolna on politicien ɓe no e tew ka suudu am. Ka suudu am taw direct, on fof ɗon anndi politicien ɓe jelonoto. Mais ko parce que mi tawi ko Cellou Dalein wata réglude problème action, kanko wata réglude problème Lagine o. Mais min si Lagine fof régli problème mum, si problème action réglaali, haray ko ɗum muusi lan. Parce que min mi wolana on ngon, Guinée fof no wela lan, mais action no wela lan. Parce que ko ɗon mi basori, ko ɗon mi annda, ko ɗon mi heɓa, ko ɗon mi njanɗi. Kala arɗo cukki action mi weldata, ɗum hay so ko hombo de. Ko ɗum kadi mi anndi ko Cellou Dalein wawata changude mentalité ji ɗin, surtout ni sigu ɗi mentalité ji ɗi on ɗo yaltinde ɗo. Na en gootum. E Allah tagu fof, woɓɓe no gaa ɓe ɓuri la, woɓɓe no gaa min kala ɓuri ɓe, woɓɓe no gaa ko yeruɓe an. Mais hoyre, hoyre na fus. Mi wolana on hannde huunde wootere, hay gooto wawata hoyre ɓuri goɗɗo, ko dimu seeda. Ɓi dimo yennata. Kala mo yi'uɗaa no yenna goɗɗo ka réseaux sociaux ɗo, anndu na o ɓii dimo. Calcul tu, yaw tefa honto o iwri, a annday. Billahi, sa tefi ka o iwri ɗon tigi tigi, a tawa erreur no e famille makko on ton. Ma a wata jooɗaade ɗo, ko aduna Allah on fof ndaarete ɗon. Yenna goɗɗo neene, ɗa mari neene. Est-ce qu'on faami? Mais min saboteede mettata lan he, mais ko honɗum mi mari ko wolla on ñande Ablaye Ba yalti o. Mbimmi ne ñande on annday ko honɗum woni réalité. Allah yo yaltu e jam moƴƴere. Ko honɗum mi minnata Guinée en fof yo soutenu Cellou Dalein. Ko honɗum mi lanndi kadi militant ɓe UFDG ɓen fof. To goɗɗo baso e haala maninka ma, soso ma, kisi ma, gordo garda. Base anndingol Guinéen ɓe ɓen ko Cellou Dalein wawata réglude situation la Guinée on. Anndinon ɓe kadi Cellou Dalein fof no fotana mo. Calculez ka parti ka wonɗen non. Vice-président on ko Fodé Oussou, Kalemodou, Alain Touré, ko ɗum calculten hannde. Calculon kadi hannde geɓe wonaaɗe heɓade ɗen no ɗe senndorte, no Cellou Dalein jonnirta goɗɗo geɓal. Fii ko mo a Labe ma, fii ko mo a ɗum. Ko siɗa gayna. Si a gaynata o jonnataama. Haray min ko ɗum mari ko mi hollay. En fof yen suusi yimɓe ɓen Cellou Dalein. Parce que eɗen anndi 2010 ko honɗum ɓe wolanano. Hannde yehi no haa Guinée en fof anndi. Cellou Dalein ja aña hay gooto. Cellou Dalein na gaño hay gooto. Cellou Dalein na etnoojo. Hannde Guinée en fof o élection feƴƴuɗo ɗo. Hombo woni votanaali Cellou Dalein e la Guinée? Si goɗɗo ari jooɗike on hannde inni on, Maninkaɓe no waɗde ɗum ɗo toon, jaɓan ɗum hay gooto. Clan RPG on boni. Maninka bona e leydi ndin, Soso bona, ko clan RPG woni mauvais. Aray ko ɗum mari ko mi holla on. Aray soutenez Cellou Dalein. Woɓɓe ɗaɓɓi 40 ans si ɓe heɓi. Cellou Dalein ko 10 ans ɗaɓɓi o heɓi, ko en geru o hetta ko o heɓi ko. Min ko ɗum mari ko mi holla. Aray big up lan hiwri kala kirkituɗo lan e kala yennuɗo na huunde. Ñande goo so faamoyi, kala yennuɗo lan, ñande goo so faamoyi, o annday. Ko ɗum min mi wolani hay yimɓe buy ka message an ɓay ɓe noddi lan. Min ni hannde a yenni lan, mais ñande goo kadi a waccoyay lan. Woodi e maɓɓe neɗɗo anndaaɗo ɗo, o inni wo ñande mi yii goonga maa ka, wo mi yalta e min a mi yii goonga maa ka. Onon ɓe wonɓe yennude ɗo, ñande goo on fof noddoyay kadi, innon Gongore no mari goonga. Mi anndaa so on faami. Hey, mi wolana huunde wootere, hay diina kan fewndo ka fuɗɗi. Ɓay ka fuɗɗike, ka waɗaano gon bruit. Nelaaɗo e yimɓe mum ɓe yaayno e cuu niɓɓiti kun juula. Mais ñande ɓe heɓunoo doole, ko ka suudu Kaaba ɓe arnoo ɓe juuli, yeeso fof publiquement, piiji ɗin fof ka gunndoo taw yaata, si laato. Est-ce que on faami? Kadi ɓay Makka ɓe tawi ɓe alaa doole, ɓe maƴuno taw ɓe yehi Madina, ɓe suuɗi. Haa ɓe motivi yimɓe, sahaabaaɓe maɓɓe ɓen fof yehi tawi ɓe ton. Ɓay ɓe heɓi doole, ɓe artuno Makka. Mais ɓe wonaano Madina ton e kambugol, innano rewrude ɗo. Mi faala wolande ɗum. Hay Nelaaɗo, ɗum noon le ko Nelaaɗo. Ɓen ko bappiraaɓe mum e kawraaɓe mum kombatuno. Est-ce que on faami? On selay ɗum. Hannde si e yaade ɗo, si ɗen kombatude, ɗuma, si ɗen kombatude dictateur ɓe ɓen, hay si kotanno nder ton o tawete, e yen fof en kombatu mo. Mais ten kombatu leñol, leñol kombatetaake. Ko ɗum min mi mari ko mi holla on. Kala in ɗo leñol no añi goɗɗo, Lagine ɗo ko fenaande, leƴƴi ɗi Lagine no weldi. Ko clan RPG on e Alpha Condé woni yiɗaa Guinée. Ko ɗum mi faala on anndinde. Waɗee ɗum ko hakkil mon. E ko voix Lamarana Gongor, les jeunes révolutionnaires. Luttay kadi. He, mi wolani on gon ko woɓɓe feƴƴata, mais fii Gongore o luttay ka histoire. Parce que o jaɓaali memugol ko laaɓaa. Yee ndaaron histoire ji ɗin. Yiltite e Lagine, lanndo ɗon, rewlon laawi ko mi rewri ton, lanndo ɗon kii e kii, ɓe yewtan ko hombo woni hombo. Ma yiidon ɓe innu ɗon ɓen ɗon hooli ko axe, ɓe yewtan ko hombo woni hombo. Mais wonaa jooɗagol ka réseau wowla woni important. Important on ko golle ɗen. Mi anndaa so on faamude. Important on ko golle ɗen. Min mi gollu duuɓi, si yimɓe fuɗɗi lan anndude hay ka réseau ɗo. Mi naatuno ko axe gila 2005 lan ɗon. Min fuɗɗino ari fus min anndaa ton ko e men nele. Woodi grandɓe amen waɗuɓe men piiji, men muñi, men continue combat. Haa hannde tawi ko menen dirisata. Ñande goo kadi feƴƴi amen ko woɓɓe goo arata. Est-ce qu'on faami? Mais yo histoire ji ɗi luttu. Ten jaɓu tuuningol histoire men on. To jaɓu tuuningol histoire men on fii mbuuko e 500 millions lannay, 1 milliard lannay. Mais he, si mawɓe ma ɓen heɓii ma e hoore dimu, ɓe heɓa ma e na fattujo gon, heɓeɗa e dewgal. Billahi wallahi aray ɓe okkii ma kala ko woodi. Ko an géranta hoore ma dimu ma ngu, ñande perduɗa dimu ma ngu, a heɓitataa ngu aduna. Min si mi tewtino voix ji woɓɓe goo ka réseaux sociaux ɗo, haray no naa ɗo mi woni. Parce que si mi tewtino ɓe, mi tewti hakkilɗe woɓɓe goo no ton. Mi artaano e nokku. Mi wonayno ka leydi mi régla problème am. Mais mi sali. Parce que hannde mo wolna huunde wootere. Cellou Dalein kan no wawno mooɓude piiji mum fof e ɓiɓɓe mum, yaa leyɗe Porto jooɗo. Ñaama ko wuuri. Si mo faala, poste mo faala o heɓay. Mais gila 2010, il y a plus de 22 opposants. Hannde ko Cellou Dalein tun heddoɗen. Ɓeya opposant ɓe fof woni no ministre, jaɓi mbuukoy, ɓe innunoɗen no kelɗi fof. Min ko min nata on, mi nanay ɗo ni yimɓe no inna, "He, oɗa no kelɗi ɓuri Cellou, oɗa no kelɗi." Ko haala non. Ko haala non. Ɓen, sa yii ɓe kelɗi hannde, ko ɓay ɓe ɓadike Cellou. Min mi faala on anndinde ɗum. Min non ko honno mi faala, mari ko wolana on, siɗa mari équipe. On équipe ma, attaquant jo ma o markay vrai. Hara attaquant jo markay vrai. Mais ko attaquant jo marki o no itteede. Attaquant jo ko marki o no itteede. Ko attaquant on sansata, ka ko défense on ndaarata si no woni moƴƴa, ka ko ailier ji ɗin, ka ko milieu on. Rectifier moƴƴa. E woɓɓe ɗaɓɓi 40 ans, ɓe décourageaka e mum. Cellou Dalein, alaa gila fuɗɗi ɗaɓɓude laamu, alaa élection mo gañaaki. Mi anndaa si on faami pulalal ngal, si ɗa mari équipe attaquant jo ma on no markude. But ji ɗin no itteede. Mi anndaa si ko attaquant jo yaltinta, si ko défenseur jo ittata. Ko yaaru ɓaawo, ndaara si ko défenseur o woni moƴƴa, ka ko gardien on, ka ko milieu ɓen. Aray ko ɗum mari ko mi holla on. Onon jeune ɓe wonɓe ɓen ko ta gooto manifestano essence. Ɗum ɗon lan jonni on ɗum ɗon, to gooto manifestano essence. Mais manifestano ɗen fii droit ji men ɗin. Fii droit ji men ɗin. Goɗɗo ko aduna ɗo revendiquoto. Laara ko Allahu Taala on faala ko waɗata goni. Droit ko aduna ɗo woodi. Est-ce qu'on faami? Mais woto gooto ya sakkitor doga acca ɓeynguure ma nden, mais ta gooto jaɓu yeyneede e ndi leydi. Mais min non ko yimɓe ɓen faalaa kon, kala ko feƴƴi hakkunde an e goɗɗo, to goɗɗo abbo lan jooɗii ka réseaux sociaux ɗo de sifiide. Kadi non mi faalan wolande, hay gooto jogaaki, hay gooto jogaaki ko lorrata Lamarana. On alaa wonɗo ka réseaux sociaux ɗo. Parce que nde ɗen weldata o, mi anndita en haɓay. Ɗum ɗon taw la waɗ ɗum ka hoore am. Mo kala ko jotto wola ɗo, yo Allah wallu mo kala, mo kala e anniye mum, yo Allah wallu ɗum. Aray mi weltanike Grand Morlaye Silla, Paykun Sare, yimɓe buy, onon fof mi wata situde. Ibrahim Dalen, est-ce qu'on faami? Mi weltanike on buy, wano nodduɓe lan ɓen conseil lan, mi jaabaaki hay gooto. Tawi mi yaltu leydi ndin e hoore duy, est-ce qu'on faami? E mi wolna on non, yo Allah ɓuttin Gine, mais hara ko e hoore goonga. Mais goonga wata ɓuttude, hara justice on jugata. So on faalano yo Gine ɓuttu, ko on geru Cellou Dalein ƴetta pouvoir mum. Parce que kanko wawata feppindingol Gine. Min ko ɗum mari ko mi holla on. Haray ko min nata Grand Morlaye Silla, min ay min mi blokata yimɓe yennooɓe lan ɓe. Min mi blokata e gooto. Si ɗa faala futto, min mi yenna lan hakkikiɗe. Ko non neyiraɗa ka mo. Ko ɗum min mari ko mi wolna Grand Jom. Kala kadi mo yi'aɗa ɗo woɓɓe yennay ɗo goɗɗo, tawata ko yimɓe ɓen immini ɓe e ma. Mais yaw yaa ɓe annda réalité on, ɓe yiltoto ɓe yennidiroya. Un jour, ko onon ɓe yennooɓe lan ɗo, neluɓe on ɓen, ko ɓen daroyto ɗo yenno. Min kadi mi wolani on ɗum. Parce que o yi'oyay goonga an kam. Merci. Voilà, il a tout dit. Merci. Il a tout dit. Je suis très content, très, très content de toi, Lamarana. Eɗon anndi min tooñe, mi yiɗaa tooñe dey. So yi'ii hannde lutte ko mi woni waɗde kon fof ɓaawo UFDG. Eɗon anndi enen UFDG ko conviction. Salaire alaa ɗo, ma ɗum goɗɗum ngo alaa ɗo. Si ɗa yiɗi goonga kan yo ñiiɓu ka meɗen, haray toujours a wone neɗɗo de conviction. Min ko puusi lan ka UFDG, injustice yaagal woni mi jaɓataa. Donc, si mi fannin mi yi'al preuve, fannin mi yi'al preuve, mi wata innude o ko ni woniri. Wa yimɓe ɓen ko woni haalde ɗo ni hannde, gongore ko espion ma ɗum goɗɗum ngo. Donc, haray ko en miijo moƴƴa moƴƴa. C'est pas parce qu'il est là aujourd'hui, parce que na, c'est que gila law min mi waɗe souvent vidéo fii makko, ay ko nangano yino vidéo de soutenance ko mi wanno. Par exemple, ay ka giɗo fulɓe on, ko publino photo makko, mo jogiti armuuji. Min no fof yo accutu mo hakkil makko, o inninamo UFDG. Donc, haray lan fala yewtude ɗo fii o CIFD. Min mi wonana contre, kono na obligatoire yo soutenir. Min ko mi militant UFDG, militant et responsable UFDG. Donc, on CIFD ɗo, mi annda si mo mari leader, so mala, si mouvement no mari leader, si mouvement on ala leader. Donc, min, personnellement, ça me concerne pas parce que mi annda ko no mouvement on woniri. Ɗin image ji ɗon, na image politique. Menen meɗen ɗaɓɓude pouvoir pacifiquement. Ko ɗum non woni image Cellou Dalein Diallo on. To ko démocratie, men heɓi Cellou, peuple de Guinée, lammini e la Cellou Dalein Diallo. Ko men woni, c'est que ko men woni waɗde hannde ni, ko récupérugol victoire amen on. Victoire men on. Kono na yahugol créa mouvement ngo tunino o parti on, ɗum ɗon men jaɓata. Donc, haray toujours eɗen wondi ɗo e troisième porte-parole amen on ka fédération UFDG Guinée-Bissau ɗo. Haray toujours kan kadi mo mari ko yewta ɗo seeɗa, Mamadou Lamarana Tampata. Ok, toujours mi rena ɗo. A yewte non goy. Voilà, hito ma on. Haray juste mi remercier ɗo Lamarana Gongore, effort mo waɗi on. Haray bien sûr ko hannde woni première fois an yiidugol e makko. Haray toujours meɗen inna ma ɗo la bienvenue, meɗen souhaite ma ɗum. Merci. Haray toujours ko e jama on fof anndu konngol ngol honorable Ablaye Ba yewtingol le maire de Kindia. Haray ko goonga, ko Alaji Cellou Dalein Diallo woni président de la République de Guinée, Alpha Condé ko président illégitime. Ɗum ɗon ko faalaaɗo wowla ɗum hito dow, ngo hito dow. Aduna Allah on fof no anndi ko hombo gagné élection présidentielle on. Juste mi faala tuusugol tun seeɗa fii ka Lamarana Gongore yewtuɗaa, ko ɓe inni kon toujours kanko e Grenade ɓe waɗi ɗi sortie. Haray min mi faala jama on yo faamu huunde wootere, politique no à part, amitié maɓɓe on no à part. En tant que ɓe sendi politique o ɗa yaari e innen autre parti mo e wata situgol ɓay o déterminanaali en taw parti on bone yewgol. Oɗo lamarangol ngol e jama on fof no anndi ko militant jo UFD. Militant jo UFDG ko ɓiɗɗo Hajja Halimatu to tigi tigi ɗe waawi mo ƴettugol ɗon ko Hajja Halimatu Dalein Diallo, le première dame de la République de Guinée, o ƴetti nene. Haray fii oɗa ɗum annike ɗum wawata innugol amitié maɓɓe on coupé fes. Relation maɓɓe wawata, ɓe wawata hirondirgol, ɓe wawata hiro Guinée fof ni. Ɗum goo quoi. Oui. Eyo. Voilà. La maman nationale. Haray toujours jama wata wi ɗum ɗon. La politique no à part amitié maɓɓe on toujours ɓe wawi konndindir amitié maɓɓe, c'est min à ma façon. Haray ko mi wawata innugol jama on tun toujours ko en anndu victoire men on, ko en littu haa hetten mo. Haray non jooɗagol e réseaux sociaux ɗo sabota tigi tigi wonɓe ɓen ka l'axe, haray ɗen anndi tigi tigi ko won nder ton kon. Haray ko e jama wattan hilla toujours, haray na juutingol yewtere nden woni, haray miɗo remercier ɗo Morla Silla, l'avocat de son excellence El Hadj Mamadou Cellou Dalein Diallo, président élu de la République de Guinée. Merci beaucoup. Waɗɗo gram ɓe yalan e jam. A gongore no e jam o yi. Eno mo ɗo gongore. Bissau e jam. Ka pays président Embaló. Ɗo la e garanti. Mais ko waɗi kadi ami yalti leydi ndin ko tawi ko woɗɗi ko waɗi bruit, bruit, ya famille an inni cenɗe ɗen fof. Jooni woni bruit yaltu, ma ɗon anndi, neeɓi ko mi fuɗɗa ɗaɓɓiteede, na hannde wona ka leydi ton, mi nanngi e na huunde. Parce que ko an no wela lan, Gine no wela lan ni. Min mi yiɗaa ko bonnata Gine, ko mi yiɗi ko ko moƴƴinta Gine, Gine no wela lan. Ouais. Haray merci. Voilà, merci, merci. En tout cas, appelez-moi Alpha Condé. Je sais, il suit déjà. Et il y a les perroquets de RPG Arc-en-Ciel qui sont là, qui nous suivent, il n'y a pas de problème. Nous ne sommes pas aux États-Unis, hein. Nous sommes en République de Guinée-Bissau. Voilà, en tout cas, merci à tout le monde, que la lutte continue. Jama on fop yo andu birin a fahamu. Ɗo Bissau ɗo de, mi alaa yaade hay nokku. Voilà. La Guinée xa président na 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 Cellou Dalein Diallo na. Xi kel gese geni de xa a fala Cellou na na la Guinée président na. Sa immi, sa fini bimbi law ɗo ya goso taw innu ko Cellou Dalein Diallo woni président légitime de la Guinée. Alpha Condé ko ancien président. Si andi de ko Cellou Dalein fotanda. Ta amu wolu ɗum. Ɗum to goto kadi no ɗum ko goɗɗo woli ɗum goɗɗo. Ablaye wolina Gongore, Gongore wolina Ablaye. Avant tout d'abord, mi andina on ɗo hannde Ablaye ko bappan nan. Ñande o yalti o kadi o yewta on min ko ɓiɗɗo koto makko. Hannde mi attani on no mi yiɗano naatugol e ɗum. Politiquement ko Ousmane Gawal min ɓuri weldidugol e mum. Mais Ablaye ko bappan, ko men fami. Ko Ablaye tun tawata lan joɗɗo ina Gongore immo ɗo, hammuɗa, waɗ ɗum ɗo, mi susta ende mi sali. Ablaye ko miñan baaben an nan, annde ɗum annde, mi yiɗano on wowlande. Mais lande mo ñande o yalti o kanko wowlan ko miñan baaben an, min ko mi ɓiɗɗo makko. Tawi non goɗɗo no yiɗana baaba mum problème, ko aɗon mi gayno wowlande.